Куьгьне хуьрер, баябан дагълар, чӀехи бубайри четин ва баркаллу уьмуьр кечирмишай багъри ерияр. Гьикьван ава куьн чи дагълара? Ихьтин хуьрерикай сад тир алатай асирдин 50-60 лагьай йисара арандиз куьч хьайи Агъа Макьарин хуьр алай йисан августдин вацран 20 лагьай юкъуз чӀижерин куьнидиз ухшар тир. Дегь хуьруьз къвезвай рекьер, жигъирар, хуьруьн куьчеяр гьар жуьре яшарин гуьгьуьлар ачух инсанрай ацӀанва. Ина къе хуьруьн югъ кьиле тухузва. И йикъан пакамахъ фад, гьеле рагъ экъечӀдалди, ЦӀийи Макьарилай рекье гьатай машинрин цӀиргъ Кьасумхуьр, Цмурар, Шимегърин багълар, Гачал хуьр, Мехкергърин гьар жуьредин емишар авай ерияр туна, Хъуьпуьхуьрин хуьруьз хкаж хьана. Сифте дагъдин рекье агъуз вацӀал эвичӀна виниз хкаж хьайи ЦӀийи Макьавийрин десте чкадин агъсакъал Фирзали халуди хуьруьн кимел кьабулна. Са шумуд декьикьадилай ял яна, къуватар кӀватӀ хъувуна, чун рекье гьат хъувуна. Рехъ четинди тиртӀани, бубайрин ватан акваз кӀан хьуни аранвийрик гьерекат кутазвай. Ингье хуьр аквазвай пелни. Жегьилар, яшар хьанвай хуьруьнвияр бубайрин уьмуьрар акъудай хуьруьз, элкъвена кьунвай дагълариз, чӀарариз ва тамариз килигзава. Хиялар яргъариз физва. Агь, девирар, девирар! Ни чида ина шумуд бубайри уьмуьрнатӀа. Хуьруьн къадимвал элкъвена кьунвай муьжуьд сурари субутзава, гьардал вичин тӀварарни ала. Чаз чидай делилралди, 1886 лагьай йисуз пачагьдин Россияди Дагъустанда тухвай переписдай аквазвайвал, а чӀавуз Агъа Макьар Куьре округдин Кьурагь наибстводик акатзавай. Хуьре 57 хизан авай. 288 агьали яшамиш жезвай. Вири жемятдин ихтиярда 500 гектардилай артух маларин ядай чӀурар, 50 гектар тамар авай. Ишлемиш жедай хсуси чилерин кьадарни 117 гектардилай артух тир. Агьалийрин асул пеше малдарвал тир. Амма техил, канаб, картуфар цунивайни хуьруьнвияр яргъа тушир. Гила а чкаяр баябан я. Чун агъадалди эвичӀзава, хуьруьз мукьва жезва. Инай хуьр лап хъсан аквазва. Макьарин хуьр гзаф девлет авай хуьр тир. Ина советрин власть хьана, колхозар тешкилайла, саки 10 000 лапаг хуьзвай еке майишат авай тир. Сифте сефер яз и хуьре колхоз тешкилайди я. Къе иниз атанва 60 касдихъ агакьна хуьруьнвияр, гьакӀни атанва маса районрайни гадаяр атанва, ина пландик кутунва къе мавлудни тухуз. Ва чаз и хуьруькай лугьуз кӀанзава, хуьре цӀийиз кӀвалер эцигнавай ксарни амазва, чаз аквазва Ахмедоврин сихилди, абур Гъаргъалагар лугьудай тухумдик акатзава, чӀехи кӀвал гьабурунди я. АтӀа кьиляй хьиз аквазва Ризайрин ккӀа, гьанал са шумуд кӀвал авазва, мадни кӀвалер эцигнава. Гьелбетда, чаз вири малум туш, чаз аквазва инал гьакӀни хуьруьн мискӀин, анал виликдай ким жезвай тир хуьруьн, вири мярекатар веревирд ийизвай тир, агъсакъалар кӀватӀ жезвай тир. Аквазва Агьмед бубадин кӀвалин харапӀаяр, гзаф кӀвалер чир жезмач, за чиз чкайрал фена, гьа кӀвалахарни чна чирда. Хуьруьн кьве пата кьве пир авазва, лугьузвайвал, абуру хуьр хуьзвай тир ихьтин хата-баладикай. Квез аквазва инал сурар, хуьр тирвал и патани сурар авазва, атӀа патани сурар авазва. Тарихрин чешмейрай аквазвайвал, и хуьр 14 лагьай асирдилай ктабра пайда хьанва. Аквадай гьаларай, мумкин я, гьадалай виликни и хуьре чи бубайри уьмуьрар кечирмишнавайди я. Алай вахтунда хуьруьнвияр касни амач, ятӀани невейри кьил чӀугвазва бубайрин сурариз, икрамзава абурун руьгь секинарзава. Чи бубадин ватанар ибур, гуьрчег чкаяр ава. Гзаф иер аквазва, гзаф аслу кьве чкаяр ава. Ахпа ингье сурар, ингье чи куьгьне сурар, ибур аватӀа, чи бубайрин кьведа дегь заман сурар. Сурарин къванерин тум кьил авач, дугъриданни аквазвай кьванни сурун къванер я. Хуьр бицӀиз аквазватӀани, сурар кьунвай майданар лап еке я. Кьасумов Рамазан буба цур, инал адан тарих аквазва, 1894 лагьай йисуз дидедиз хьана ва 14 лагьай майдиз 57 лагьай йисан рагьметдиз хьана. Къуй чпиз женнетар кьисмет хьуй. Зун и хуьр акуна гзаф шад хьана, лап гзаф йисар тир зун хтун тавун иниз. Ахпа къе инал хтана, инрвай куьгьне сурарни акуна, чкӀанвай кӀвалер, харапӀаярни акурла, зун гзаф шад я, инрал чанни хквезва, кӀвалерни эцигнава, къе зун аяларни галаз, жуван хизанни галаз хтанва, и чкаяр гьабурузни къалуриз, чир хьурай гьабурузни лагьана, мукьвал-мукьвал хкведа гила, приятно хьана гзаф, зун иниз хтана. Дагъдин булахри цика лезет хкузва гадайри, чин затӀ чуьхуьзва, гьекьер вихьзава. Хуьр чи бине хьанвайди я историяди кӀелайвал где-то 14 векдилай инихъ. Ахпа хуьр чи а вахтунда лап, особенно после советской власти, ина чӀехи колхозар хьана, зи рагьметлу буба ина председатель хьанвайди я. 30 агъзурдихъ агакьна лапагар авайди лугьузва. Ну, историяра ава 10, 12. Ну, раньше гьахьтин чӀехи хуьр я лугьуда, малар аваз. Хуьр чӀехи хьана, ахпа гила чун вахтар физва, вири арандиз эвичӀнава, особенно после землетрясения 1966 года. Хуьре агъа-макьа цӀийи хуьр хьана. Ну, ятӀани гила чи мукьва-кьилияр, ярар-дустар, хуьр чизвайбур вири хквезва иниз. Гьикьван лагьайтӀани ватан хьтин чка авай туш, ялзавайди я постоянно жуван хуьруьхъ. Ассаламу алейкум. Ахъаз тур, ахъаз тур. Ахъаз ида. Атанва хуьруьнвийри гьазурвилер аквазва, тӀуьнар гьазурзава, мискӀиндин къвалахъ ибадатзавай стхайри гьазурвилер аквазва мавлуддиз, мискӀиндин патавай майдан михьзава кул-кусдивай. Виликдай гьа и чи вилик квай чка, им тир ким. Лугьузвайвал, чи бубайри ина виликдай чамарар дадилда, гьукуматдин, халкьдин суварар авайла, ина атӀузвай са куьче тир кьиляй-кьилиз, гьамиша инсанрин, аялрин ванер аваз жедайдалда. Карабеков Эмирбек бубай. Гьа и кӀвал амайди, и сифте хьана совхоздин абур, дояркаяр, рабочияр, чубанар жез, яшамиш жез хьана. Ингье хуьруьн школадин дараматдин харапӀаяр. Ина ЯркӀипатан хуьрерикай сифте яз 1927 лагьай йисуз кьве утагъдикай ибарат тир школа эцигна. И хуьруьнви писатель Абдулбари Магьмудова рикӀел хкизвайвал, гьар йисуз суварин вилик квай йикъара жемятди вири хуьр кулунай акъудна михьдай. Суварин йикъара мектебдин гьаятда еке къажгъанар эцигна, виридаз тӀуьнар гудай. Хуьр зуьрнедин хуш сесерив ацӀурдай. Няниз мектебдин чӀехи классда шад межлис жедай. 1930 лагьай йисуз и дерейра сифтебурукай яз революционер Салманан тӀварцӀихъ галай девлетлу колхоз тешкилнай. А йисара колхозди Кьасумхуьрел вичин столовая, колхозчийрин кӀвал-мугьманхана ачухна, хуьруьз радио гъана, типовой фермаяр эцигна. Вири и крарин кьиле и хуьруьн ви еке гьуьрмет хьайи революционер, яру партизан, кар алакьдай тешкилатчи Агьмед Магьмудов хьана. Чун хуьре къекъвезва. Ибур Агьмед бубадин кӀвалер тир. ДакӀарар квай чкаяр, цлан кьацӀар, кӀвалин къул лап хъсандиз чир жезва. Ингье хуьруьн мискӀинни. Абдулбари Магьмудован хуьруькай кхьенвай ктабдай малум жезвайвал, ам совет власть алукьдалди и хуьруьн ви устӀар Рустамхана эцигна. Инал мискӀиндин вилик ким жедай и зурба ва залан къванерал ацукьна, хуьруьнвийри чпин гьар йикъан месэлаяр веревирдай. Хуьруьн вацӀал гилани чӀехи чархун муьгъ алама. Лугьунрай, ам устӀар Султана эцигналда. И муьгъ эцигдайла акъатай харжийрин са пай Магьмудан Керима ганалдай. Хуьруьн Рзайрин кӀакӀ лугьудай мягьледа Мирзебеган Къазибега чаз хуьруькай мад са кьадар ихтилатар авуна. Ам вични Рзайрикай я. Ивни, Нажмудин халуйрин, гьабурун кӀвалер, Зиядинбурун, гьабурун кӀвалер, гьабур алайди. И территория гьабурун тухумдин тир. Ахпа ина агъадал башламишна, агъа кӀуфа кьуна, им чаз идаз Рзайрин кӀакӀ лугьузвай тир. И пата агъа рагьметлу Шихкерим дахди Алибегбурун, гьабурун кӀвалер алай. Мирземет балуз гьабуру, Мирземет лугьуз бавай тир гьабурун. Хъсан устӀар итим я лугьуда гьамани. Амда. Ахпа дуст кас, ибур лап геж хъувурди инал хандакӀар абурни алачиз бугъан бульдозер абуру экяна, абуру вуна, ва ада, Агъабег дахди, Агъабег дахди. Гьабурни чи мире чун Рзайрикай кьу чун вири, Агъабег дахар, чун Гьажибабаяр, и Жавидинар, ахпа чун вири Рзаяр я мун. Шумуд хизан, шумуд кӀвал? Хизанар ини примерно магьле вири гьа Рзайра абур тир. Ахпа чи кӀвале примерно Гьажибег, куьрел пуд-кьуд-вад стха са кӀвале жезвайди я лугьуда мун. Заз а девирар абур чида, чаз бубайри лугьуз абур чаз чизвайди. И кӀвале гьа чнани гьа 90 годра заниз хъувуна, ахпа чун авачиз са кьве йис авач, ам тахьана, хъфизвай, хквезвай инра авай попутный чубанри, нехирбайри, гьабур хъиягъиз гьанра квай кӀарацарни кана, михьиз и адаз элкъуьр хъувуна. Ахпа ибур, гьа Агъабег дах 91 годриз башламишна хъувурди гьабурни, агъа паталай Къарабег дахдини. Вот. А Къарабег дахдибур лап геждалди, лап лагьай, лап геждалди ина амай тир. Гьилани са тӀимил кьван йисари хъфена. Ахпа агъа патал чна са куьрни эцигнавай тир. Шакиран абуру куьрар абур гала атӀа патахъ. Ахпа мад инра вуч, агъа патал анихъ ва агъадихъ рагьмет хьуй вичиз чи начальник почта хьайи Мегьамед халу. Гьада са кӀвал хъувунвай тир, муькуь гада тӀвар вуч тир, исятда хуьре авай. Зугьраб. Зугьрабни галаз хтана чна валлагь фена, тамам кӀарасарна атана, Мегьамед халу исятда гьакӀ вилерикай карагзавала. Патар, атӀана са хитӀар, а пата кӀане са хитӀра хуьр ава. И къерех чӀурар, и чкаяр, чи дей ахъа, чи де са хитӀай гъанвай тир, чи дей чеб са хитӀай иниз къведайдалди са югъ кхьизва лугьуз гьа девирда шаладал векь тухуз. Гьахьтинбур ахъайдай тир. Ина са хитӀуз. Лапагар абур хуьзвай чкаяр, ингье, нина машин эвичӀзавай чка, им чи хуьруьн самбар хуьрериз авайди вегьре авай чка. Вегьре авай чка язва ихьтин рагъ акьадай, хъсан хийир гудай хуьруьхъ галай, хуьре гьикӀ жемятар аватӀа, гьабуруз гьана никӀе пай авайди я лугьуда гьар кӀвализ, хизандиз. Гьа гьакӀ хьайила атӀа чкаяр икӀ никӀер хьиз, никӀер хьиз ам хьанвайди. Вот. Гьана икӀ къацу хьана аквазвай чка ве. Кьиле хьана, кьве гьуьндуьгар авайди ина. Садбур даже чкӀана, пудбур ава. Гьабур Керим гьуьндуьгар. Сад, ибур Керимбур гьуьндуьгар ала, вани патал Садикь гьуьндуьгар ала, абур Садикьар вужар тир, зи валлагь заз чидач. Гуьгъуьнлай Къазибега чун хуьруьн куьчейра къекъуьрна. Вичиз малум тир тарихдин делиларни чаз ачухна. Агъа Макьарин хуьр виликан девиррилай вичин гьуьндуьгралди машгьур я. Ина муьжуьд гьуьндуьг ава. Дагъда чилин кӀаник туькӀуьрнавай гьуьндуьгри хкиз, мекьи вахтунда вагьши гьайванрикай лапагар саламатдиз хуьн патал агъа-мукьвийриз лап куьмек гузвай. Дагъдин раган зурба панерин гулари еке чапаракьанрикай авунвай къавкъазва. Мумкин я бязи гуларай са шумуд виш килони атун. Яргъивилелни бязибурун 2-3 метр ала. Гьиндигар гьи девирда ва ни эцигнайтӀа, малум туш. Техника авачир девирда ихьтин имаратар эцигун пара тажуб жедай кар я. Виридалай еке гьиндиг Магьмудан Кериманди я лугьуда. ГьакӀни лугьунрай, ина 10 чархунин кьве жергедин гьиндигда 500 лапаг хуьз жедай. Чун идаз лугьузвайди ина вир алайди я, канабар кутазвай вир тир им виликдай. Чи жемятди вирида, гьардаз вичи чӀук авай тир и вирикай. Канабар кутаз, ам ийизвай рухваяр, абур ам ийизвай канабар авачни, гьа канабар кутазвайди лугьуда и вирик. Иниз са ирид гамиш аватай, ирид жунгавар галай гамиш яни вуч ятӀа куьрелди, гьа, абур фейи жагъай туш лугьуда. Югъ нисини жезва. Хуьруьн майдандал бубайрин ерияр ахтармишзавай хуьруьнвияр кӀватӀ жезва. Акур-такурдакай ихтилатар ийизва. Патав ашпазрини чпин кар вилик тухузва. Къенин югъ чаз виридаз мубаракрай, Макьар хуьруьнбуруз, маса патай атанвай мугьманриз. Ихьтин йикъар гьар йисуз организоватьзавай чи Карабековриз сагърай, чухсагъул виридаз хтана иштирак авунвай. Аллагьди гайитӀа, къведай йисузни ина хтана, гьа хайи чилел чна и мярекатар давамарда. Иниз хтун къе ихьтин лап зурба кӀвалах жуван, буба ватан жуван, бубайрин сурар авай чкаяр. Има гьи патахъ хьайитӀани, Аллагь патахъни саваб жедай кӀвалах я. Гьа хьиз сагъвал гурай, виридан рикӀер шадрай, гьамиша ихьтин межлисар хьурай, шад межлисар. Къе ихьтин межлис тешкилна, арадиз гъана хтун, им са ихьтин гъвечӀи кӀвалах туш. И чи куьгьне хуьрера чан хкизва. Ихьтин межлисар, месела, исятда шазни авунва, цӀини авуна, и Макьар хуьре авуна, Рухунри хуьре авуна, КуркӀур хуьре хъувуна. Гьа ихьтинбур гъвечӀи-гъвечӀи ихьтин межлисрал гатӀунна, ахпа генани еке кӀвалахар арадал хкведа, мискӀинар арадал хкведа. Белки ихьтин кӀвалахриз килигна чи жемятарни белки хквен хъийида, ахпа рехъ-хвел дуьз хьайила, чи куьгьне хуьрера чан хкведа. Хуьрел гъил алайбурукай сад яз Агьмедов Гьажибула стхадихъ галаз ада чаз ина физвай мярекатдикай, и кӀвалерикай куьрелди хьиз ихтилат авуна кӀанзава. Бубайрин ватанар я, чун инал гъил алаз хуьрел амизвайди, кӀвалер чи рагьметлу дахди, имир ябур санал эцигнавай 95-й, 94-й, 95-й годунин тарихни алайди я. УстӀар хуьрер, вирида кӀвалер эцигзавай вахтунда эцигнавайди, гьадалай кьулухъ и кӀвалел гъил алаз авайди, физ, хквез, атай хъфейди, инал ацукьиз, къарагъиз амизвайди. А так, хуьруьн мавлудар я, Аллагьди кьабулдайбур хьурай, садакьаяр Аллагьди кьабулрай. Къе хуьруьз гьикьван ксар хтана? Гьелелиг са 70-80 кас авазва. Уже хтанвайбур, ну, са 10-15 машин уже хтанва. Гена мумкин хквезвай рекье гадаяр авазва, Аллагьди гайитӀа, яваш-яваш. А ина майишатар кутун, чаз акваз ина малар, лапагар авазва, за чиз, гележег ава хуьруьхъ, тушни? Гележег авайди я, чаз авазва чилер, мал-къаран авазва. И чи хозяйствояр авазва, ахпа и четинвилер авайди я, четинвилер лап четинзавайди, и шукур хьуй Аллагьдиз, и дагълар кьван чал аламайди, и хуьруьн ам кьван чи гъиле кумайди. Авазва, мал-къарани ава, лапагарни ава. КӀвалахдай зегьмет чекиз гьина хьайитӀани авайди кӀвалах. Виликай бубайри лугьудайвал, виликдай и ятар авай къубуриз ятар хкведайди я. Чи мурадни гьахьтинди я, чазни кӀанзава сагъвал, чи гьар чи дердидикай инсанар я, чаз гьа виридаз, вирида гьикӀ са хуьр кӀватӀ хьун патал, хуьруьз са зегьмет чӀугун патал, хуьрел инсанар чи хуьруьн чан алам лагьай, харапӀриз элкъведалди, лучше гьикӀ са зегьмет чӀугун, гьар са муртӀа арадал са шей къведайди. ГьакӀ жени. Жеда, шукур хьуй Аллагьдиз. Бубай эцигай кӀвалер чизвани ваз? Зун Карабеков Эльман я, за 5 лагьай классдиз акъатзава. Ахмедов Ахмед, ама ирид лагьай классдиз акъатзава. Ахмедов Сейфудин Феридунович, кьуд лагьай классдиз акъатзава. Ахмедов Сейфудин и кӀвалер авур касдин хтул я, гьадан тӀвар хуьзвай, заз чиз, ирсни ва гьадан карни давамарда. Седьмой классда кӀелзава заз. О, Ризайрик я, куь хуьрериз, хуьруьз хтайди яни гагьдал? Кьве сефер хтанва. Квез хуьр гьикӀ аквазва? Квез и дагълар иер аквазвани? Квез мад кӀан жедани? Заз жичиз кӀвалахбур. Яшамиш жез кӀанзава ина? Югъни акъвазиз кӀанзава, хъфиз кӀанзавач вообще. Зун сад лагьай сефер хьана, лап иерзава. Может, пока хъфида. Зун иниз атайди я къе первый раз мавлуддик, ина очень иер дагълар, хъсан чкаяр вири ава. Ибур явшанар хьиз аквазва заз. Туькьуьл кьалар я. Явшанар я, ибур иферар. Абурукай вуч дарман жезва, чизвани квез? Иферар чна незвайди кьван бична. Иферар афарик кутазва, цикӀенрик кутазва. А явшанар шар алайла аялриз гузвайди я. Инал къе чун хтана вири хуьруьн жемят, ибуру ийизвай мавлудар, ибуру кьунвай садакьаяр Аллагьди вичи кьабулрай, Аллагьди сувабар кхьирай. Я Аллагь, чи садакьаяр Аллагьди кьабулрай, дуьнья ислягь хьурай, я Аллагь. Ризкьидин кадарвалда хьурай, я Аллагь, я Аллагь. Зун сифте хтанвайди я, им зи бубайрин ерияр я, жуван бубайрин ерийрал кьил чӀугваз хтанвай зун иниз. Зун гзаф шад я жуван бубайрин ерияр акуналди. Я Аллагь, лугьузва, ийизвай мавлударни Аллагьди кьабулрай, я Аллагь, чи садакьаярни Аллагьди кьабулрай. Мегьамед Загьир, Зиядин халуд гадай и хуьре ханвайди заз чиз куьн я? Ва зун Кьасумхуьрелнавайди я. Кьасумхуьрел хьанвайди, бубайрин ватанар ибур. Ибур бубайрин ватанар. Са гаф лагь и хуьруькай, куь бубайрикай. Дедушка Мурсал буба я, фекьи тир. Гьам, значит, ина хьана, гьада кӀвал-югъ ина авайди. Ам ахпа вичин вахтунда, гьаждал фидай вахтунда, 30 лагьай йисариз, амма биринчи революция хьана агална рекьер. Ам къвена хтана Кьасумхуьрел чил къачуна ада, ахпа ам гьана акъваз хьана. Ахпа хуьруьнбуру лугьуз хьана: я Мурсали, вун грамотный инсан я, фекьи я, вун хуьряй вучиз кӀан лагьай вахтунда, ада лагьана хьи, чан хварни, куьн хкведайди элкъвена лагьана хуьряй, куьн мукьва туш хуьр лагьана. Гьа чи Макьар хуьр сифтегьан хуьр я, переселятьнавайди хуьряй. Ахпа абуру чпин зарден чилер аваз, абур гьаниз куьч хьана. Чун Кьасумхуьрел амукьна. Чаз амукьнатӀани, зи бубайрин чилер я, гьар йисуз, фейи йисузни, цӀинин йисуз, гьар йисуз чун хквез, хъфиз, чи связар авай виридахъ галаз. Чаз гьакӀни лугьуз кӀанзава тамашачийриз, Зиядин халу, рагьмет гуй вичиз, гзаф йисара Кьасумхуьруьн консервныйрин заводда ихьтин чӀехи машиндал кӀвалах авурди я. Куьнени гьа и рехъ хуьруьхъ галаз, хуьруьнвийрихъ галаз квадарзавач. Обязательно. Сагъвал гуй квез. Сагърай чун. МискӀиндин майдандилай купӀунал эвер гузвай ван акъатзава. КапӀ авурдалай гуьгъуьниз ЦӀийи Макьарин хуьруьн мискӀиндин имам Асрет Къарабекова, ам и хуьруьнви Разайрин тухумдай тир Къарабек халудин хтул я, мавлуддин межлис къурмишзава. Вирида яб гузва. Адаз хуьруьнвийрин патай еке гьуьрмет ава. Хуьруьн мавлудин мярекат кьиле физва. Авач лугьузва тафават, разница арабдини ва араб тушир инсанди. Им лагьай гаф я, вири инсанар сад. Чун къерех хьана акъвазна кӀанзавач, гьуьрметлу тир стхаяр. Яни са бязи инсанрал, яни гьабур хиве са бязи кӀвалахар туна, везифаяр авун къерех ва вири санал сад хьиз чна куьмек гана кӀанзава. Чаз аквазва исятдани са бязи хуьрера авайди хьи, са кӀвалах хьайи вахтунда, са хийир-шийир, вири кьван жеда. Яни акъатда сплочённо тухуч. أنت ربي، أنت رب العالمين. Мавлудин мярекатдилай гуьгъуьниз хуьруьн вири мугьманар суварин суфрадихъ ацукьна. Дуьнья ислягь хьурай, берекат хьурай, чи балаярни сагъ-саламат хьана, дявени куьтягь хьана, сагъ-саламатдиз кӀвализ хтурай вири. Чи бубайрин ерийрал хкведай йикъар мад акурай, чи бубайрин ерийрал гьамиша гьа ихьтин шадвилин мярекатар хьурай, я Аллагь. Вири садакьаяр Аллагьди кьабулрай. Садакьаяр вирида Аллагьди кьабулрай. Вирида рикӀевай мурадрихъ агакьна къведай йисуз мад чаз и чка кьисмет. Хтай квелан Аллагь рази хьуй, чаз и чкаяр, и чи абур машгьурдиз къалурзава. Къе инал ингье аквазва жемят хтана. И йикъара илигна марфар къвазвайди къе кьисметдай хьиз Аллагь Таала чаз ихьтин югъни пишкеш авуна. Аллагь рази хьуй виридалай. Я Аллагь, вирида хуьрера, вирида кӀвалерал жезвайбур шад межлисар, шад суфраяр, шад ихьтин мавлудар абур хьурай. Дуьнья ислягь хьуй. Виридан хизанрикай рикӀиз регьят хьуй. И дявеяр абур акъвазарна, пачагь рикӀериз сабурар яна, и аламатарни куьтягь хьана чи рикӀериз регьят хьурай. Хтанвай машинар гвайбур чанар сагъ хьуй, чпиз хъсан гьяркьуь рекьер хьурай. Я Аллагь, чаз къведай йисуз Аллагь Таалади генани идалай зурба хъсан межлисар къурмишдай йикъар, генани хъсан ширинбур хьурай, я Аллагь. Аллагь рази хьурай квелай. И телевидениедизни чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, Мизан стха, куьн хтана, инал зегьмет чӀугуна, и мярекатда иштиракнава. Чан сагъ хьурай виридан. Я Рабби Аллагь, гьар са кас вичин рикӀевай мурадрихъ агакьрай. КӀвале, хуьре мярекат, берекат хьуй. Аллагьди сагъвал гайитӀа, гьар йисуз чаз ибур межлисар кьиле тухудай сагъвал гурай чаз. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье къенин югъни вичин эхирдал къвезва. Хъсан мярекат Агъа Макьарин хуьре, Сур хуьре кьиле фена. Квез акурвал, хуьруьн гзаф жемятар хтанва, гзаф мугьманарни хтанва. Хуьруьхъ галаз, хуьруьн тарихдихъ галаз, ацахьнавай кӀвалерихъ галаз, гьуьндуьгрихъ галаз хуьруьн агьалияр таниш хьана, тарихар чирна, бубаяр рикӀел хкана, сурарал фена, дуьаяр авуна, гзаф шейэр чи агьалийри чпиз чир хъувуна ва чпин жегьилрални агакьарзава. Эхирда хъсан мавлудни кьиле фена, хуш келимаярни лагьана. Гьанал квез акурвал, Кьурагь районда Мегьарамдхуьруьн районда, Хив районда инсанар атанва, абуруни чпин хуш келимаяр лагьанва. Са кьадар дишегьлияр, аяларни и мярекатда иштиракна. Вири и йикъан мярекат кӀватӀ хьанвай инсанриз тӀуьнар гуналди ва хуш келимайралди акьалтӀарна. Нисинлай кьулухъ вири сад хьиз гьикӀ атанатӀа, гьакӀ рекьени гьат хъийида. Инал ихтилатар авурвал, къведай йисуз, мумкин я са тӀимил фад хьиз, июлдин вацра мад сеферда Агъа Макьарин хуьруьн югъ кьиле тухуда. Инал хьайи ихтилатрай чаз аквазва гадайриз, агьалийриз рекьерин патахъай суалар авазва, мискӀин арадал хкун патални ихьтин фикирар авазва. Иншаллагь, вири сад хьайила, чалай гзаф кӀвалахар алахъда. Гьа инал, гьуьрметлу тамашачияр, чна чи репортаж гана акьалтӀарзава, чна гьелелиг лугьузва, къведай йисалди мад гьа и хуьре чун гьалт хъийида.